kita nak meraih rahsia dalam solat itu ketika doa iftitah. Bukankah saya dan kita semua membaca satu doa iftitah sebagai pembuka ketika sebelum membaca suratul Fatihah? Sebenarnya sebagai keterangan yang berdasarkan dalil, ada beberapa lafaz doa iftitah ini. Bukan satu saja, tapi ada beberapa versi ataupun beberapa najah yang bagaimana lafaz doa iftitah ini. Yang biasa kita sebut Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ard. Jadi sampailah akhir. Ada pula doa iftitah juga, disebut bagaimana Rasulullah SAW pada solat malamnya Rasulullah bertakbir. Seumpama Allahu Akbar kabira, Allahu Akbar kabira, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, walhamdulillahi katsira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asina, wa subhanallahi bukratan wa asina, wa subhanallahi bukratan wa asina. Kemudian Rasulullah membaca A'udzubillahi as-samil 'alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Jadi kalau nak catatan sebagai nota dan sebagainya, sila semaklah di Google ataupun mana, minta petunjuk ataupun kita type maknanya doa iftitah yang Rasulullah baca. InsyaAllah akan keluar apa yang seumpama yang saya sebut tadi. Namun lazimnya kita akan baca, iaitu aku hadapkan wajahku, mukaku ke arah zat yang menciptakan langit dan bumi. Wajahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ard. Maka dalam ayat ini, mengikut pengarang kitab ini, bukanlah semata-mata wajah zahir saja. Maknanya batang tubuh kita, kepala kita, mata kita, dada kita, maknanya hatta mulut kita, dada kita, semua yang di bahagian depan ni kita menghadap arah kiblat saja. Namun demikian yang dimaksudkan juga, iaitu hal ini juga berkaitan dengan maha sucinya Allah. Kerana maha suci Allah dari dibatasi oleh arah, sehingga kita mesti menghadap wajah kita ke suatu arah. Maknanya apa maksudnya? Allah ini dia tidak maknanya tertakluk pada satu arah saja. Kita secara zahir, secara fikih, maknanya wajib menghadapkan tubuh badan kita ke arah kiblat. Namun dalam masa yang sama, maknanya hati kita ini langsung kena menghadapkan wajah kita kepada wajah hati ini, maksudnya batin kita. Hati kita ini kena fokus tawajuh dengan kesempurnaan sifat bagi Allah. Maka di sini sebenarnya juga yang dimaksudkan wajah, mengikut sebahagian para ulama tasawuf menyatakan wajah batin kita itu adalah hati. Hatilah yang wajib dihadapkan ke hadarat Allah, iaitu zat yang maha menciptakan langit dan bumi. Kita balancing secara fikih. Pertama, kita hukum zahirnya menghadapkan batang tubuh kita ini, dada kita, mata kita, semua anggota kita hadap ke arah kiblah. Ini sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam masa yang sama, Rasulullah juga tertib menghadirkan hati begitu tawajuh, fokus kepada Allah Subhanahu wa taala yang disebut-sebut, diagungkan ketika dalam solat itu. Telitilah dengan sebaik-baiknya. Apakah jiwa dan hati kita menghadap kepada apa-apa yang diciptakan? Atau apakah perhatian kita masih berkaitan di rumah ataupun di pasar? Ataupun kita masih menurut nafsu syahwah sahaja? Atau kita telah benar-benar menghadapkan jiwa raga kita kepada Allah
yang menciptakan, Rabbal Alamin yang menciptakan langit dan bumi dan seluruh alam semesta ini. Timbul persoalan. Timbul persoalan pada diri saya dan kita semua. Apakah jiwa kita dan hati kita benar-benar menghadapkan apa yang dicita-citakan, yakni kita mendaulahkan Allah. Apakah benar kita mendaulahkan Allah ketika solat itu didirikan? Apakah kita benar-benar tawajuh, fokus hati kita ni berdepan dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Maknanya kita mengingati Allah ketika solat itu. Ataupun perhatian hati kita ini pergi merewang-rewang. Singgah di pasar raya, pergi ke sana kemari, ke hulu ke hilir, ataupun mengingati pekerjaan-pekerjaan yang kita sedang lakukan ataupun yang telah kita lakukan ataupun yang akan kita lakukan. Ini persoalannya. Jadi ini lumrah sebahagian di antara majoriti insan, termasuk saya lah, waliyazubillah, kadang-kadang perkara ini berlaku. Maka hikmah daripada kita diberi penerangan seumpama pencerahan pada petang ini berdasarkan dipandu arah oleh syarah kitab Ihya Ulumuddin ini, maka kita boleh meneliti dan kita boleh merenung sejauh mana solat yang kita dirikan. Apakah kita sebut ni benar-benar kita ni jadi hamba Allah ataupun orang yang benar, ataupun perkataan saja, tidak pada batin kita, pada hati kita. Ini yang maksud perlunya tanggungjawab saya dan kita semua menilai. Bila kita ada kefahaman ilmu dan dinasihati oleh para ulama yang berkaitan dengan soal hati ini, maka tidak ruginya saya dan kita semua menuruti panduan yang telah diberi para alim ulama. Mereka meletakkan satu sandaran, kemudian mensyarahkan kefahaman itu dengan baik, yang sebenarnya apabila kita mampu mengikutinya, hikmahnya untuk diri kita sendiri. Jangan sampai peringkat kadang-kadang kita tak perasan kita maknai diri kita sendiri. Kenapa? Kita mengabaikan ajakan-ajakan ataupun perintah-perintah Allah yang kadang-kadang kita kena faham dengan baik. Faham dengan baik nilai agama ni. Bagaimana syarah yang sebenarnya. Bagaimana keadaan solat yang sebenarnya yang kita wajib dirikan. Bukan solat ini kalau usia kanak-kanak itu taraf dia, keadaannya. Tapi malang sungguh kalau kita usia dah peringkat dewasa maupun peringkat matang maupun peringkat yang berumur, maka subhanallah, solat yang kita dirikan ini sebenarnya dia makin naik pada satu tingkatan kena adanya kekhusyukan dalam hati kita ketika solat. Jangan sekali-kali pada permulaan bermunajat kita berdusta. Hati kita sama sekali tidak menghadap kepada Allah Subhanahu Wa Taala, melainkan hati kita sama sekali tidak akan menghadap kepada Allah Subhanahu Wa Taala, melainkan kita menyingkirkan segala perhatian kita kepada yang selainnya. Oleh sebab itu ketika bersolat, ketika mendirikan solat, hendaklah bersungguh-sungguh mengarahkan perhatian semata-mata kepada Allah. Sekiranya perkara itu tidak dapat dilakukan secara berterusan, maka timbul persoalan bagaimana kita nak menenangi, bagaimana kita nak mendepani ataupun kita nak menyelesaikan. Memang nak terus dalam keadaan hati kita ni terpaut kepada Allah yang satu saja, suatu cabaran pada saya dan kita semua. Namun demikian, bila kita perasan waktu kita solat, waktu kita baca doa iftitah tu pun subhanallah, sebenarnya tanggungjawab kepada saya dan kita semua ketika kita membacakan tadi wajhatu wajhi lillazi fataras samawati wal ard, kita kena perasan. Kita kena perasan kita ni sedang sebut kalimah ini dan kita kena membenarkan, jangan jadi pendusta. Sebut kita menghadapkan wajah kita kepada zat yang maha sempurna yang mencipta langit dan bumi. Tapi bila lepas pada kita sebut tu, entah ke mana-mana perginya. Terutama ketika membaca suratul Fatihah. Ini maknanya boleh jadi setengah
ulama menyatakan dia berdusta. Dia berdusta atas apa yang diungkapkan. Waliyazubillah. Itulah maknanya bagaimana disebut tadi, dinyatakan bahaya perlakuan yang seumpama demikian itu. Dan jika terjadi demikian, segeralah disertai dengan taubat dan memohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan selain itu, kita juga mestilah berbaik sangka di atas kemuliaan dan pengampunannya kepada hamba-hambanya. Allah